dreamed I went to heaven and you were there with me. We walked upon the streets of gold beside the crystal sea. We heard the angels singing, and someone called your name. We turned and saw this young man, and he was smiling as he came. And he said, "Friend, you may not know me now." And then he said, "But wait. You used to teach my Sunday school when I was only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. And one day when you said that prayer, I asked Jesus in my heart. Thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave." Then another man stood before you and said, "Remember the time a missionary came to your church and his pictures made you cry. You didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave, and that's why I'm here today. Thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave." One by one they came, far as the eye could see. Each life somehow touched by your generosity. Little things that you had done, sacrifices made, unnoticed on the earth, in heaven now proclaimed. And I know up in heaven you're not supposed to cry, but I am almost sure there were tears in your eyes as Jesus took your hand and you stood before the Lord. He said, "My child, look around you, for great is your reward. Thank you for giving to the Lord. For I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Thank you for giving to the Ia, i le suafa manumalo o le tatou Alii ma le tatou Faaola o Iesu Keriso, e faatalofa atu ai foi i lenei vaega o le afiafi, paia ma le mamalu o le tatou aiga, e le gata foi i lea, ia o latou foi o lo o maimoaina le tatou polokalame. Ia, o le tatou polokalame lenei afiafi o le alofa tunoa o le Atua e mo oe ma lou aiga, o lo o matou galulue atu ai le Ekalesia le Alofa Tunoa ia i nei foi Aukilani Niu Sila. Malo lava le soifua manuia, malo foi le lagi e mama, malo le folau, malo le tauatai i feau ma galuega o lenei aso. Ia, viia le Atua i Lona agalelei, mafai foi ona toe maua lenei avanoa, ia, a o se laolao foi ua aumai e le Atua, ia, tatou te faasoa ai foi i le Afioga a le Alii. O le a foi se upu e fesoasoani mai o le Atua i lenei po mo tatou, ia, e fai lea mo tatou oso, e fai foi lea mo tatou taiala, taitaia le tatou savaliga i lenei vaiaso, ia, po o lenei foi vaitau o le soifuaga ua tatou i ai. Tele lava i tatou e tatou te e pisi lava i i ma i, ia, ae tau lava ona i ai se upu a le Atua e fesoasoaniina lou ola faaleagaga i lea taimi ma lea taimi. Ia, nei afiafi, ia, o le a ou saunia se tatalo e amataina ai le tatou mataupu, ia ona avatu foi lea o le avanoa e faatalofa atu ai le uso a auauna nei, po o le soatau foi o lo o ma toalua, ia le susuga ia Jimmy Salimata, ia o le a ma galulue atu lenei po. Faafetai le Atua lo matou Tama, matou te viia lou alofa ma lou agalelei Iesu. Faafetai le Atua ona o lenei avanoa lelei ua matou maua lo matou Alii. Matou te omai e talanoa le Atua i lau Afioga, e le o se faailoaina o se tagata, e le o se faailoaina foi o se Ekalesia, a o le faailoaina le Atua o lou manumalo ma lou Malo Keriso, auā e i ai le taimi e toe sau ai Iesu, toe fausia le Malo ua uma ona e folafolaina mo i matou. Faauu le Atua o ma tagata, e gata foi lea o i latou uma o le a maimoaina lenei polokalame, ia i ai le Atua o le Agaga o lau Afio e galue atu i o latou loto, molimoli lau Afioga lenei po. Ona o Iesu ua matou valaau atu ai. Amene. Ia le avatu nei avanoa i le uso ia Timi e faafeiloai atu ai ma faatalofa atu foi ia i le mamalu o le tatou aiga nei afiafi. Ia, faafetai lava mo le avanoa i lau Afioga i Tama o le Fale. Ia, ia na ua tamua atu le taitai po o Tama o le Fale i lenei afiafi. Tai. Ia, a o matai foi lana susuga le faaavanoaina o lou nei tagata ma te toalua, aua foi se upu o e ma au i lenei afiafi. Amen. Ia, faamalo, ia viia le Atua i lenei afiafi, ona o lona lelei ma lona alofa, ia ua mafai ai ona faaavanoaina lenei taimi, ma uma te faasoa le Afioga Paia a le Atua. Amen. E feomatamata mai le luga le live le alofa tunoa nei Aukilani. Ia avea foi outou malosiaga ia te maua lenei afiafi. Ia o le tala atu lena lenei afiafi. Ia le Alii. Te iloa le a tatou fai mea faasolo, ia lena ua faatalofa atu ia le uso ia Jimmy, ia. O le tatou tusi faitau e maua e le galuega lona mataupu e 10. O le mataupu atoa lava ma te fia faasoa i ai. E fia faitauina ni nai fuaiupu ia e amata ai le tatou mataupu, ia ona tatou faasoasoa lava laia lea ma tatou agai atu i ai. Galuega lona mataupu e 10, o le a ou faitauina ni fuaiupu ia e muamua ia agai i lalo o le fuaiupu e 4. Mai sai Kaisareia le tasi tagata o Konelio le igoa, o le taitai o le toaselau i le au e igoa o le tau a Italia. O le tagata amiotua ma le mata'u i le Atua, atoa ma lona aiga uma, o le avatu meaalofa e tele i le nuu, ma ua tatalo i le Atua e le aunoa. Ua na iloa tino i le faaaliga i le ituaso pe iva o le agelu a le Atua ua ulufale mai ia te ia, ua faapea mai ia te ia, Konelio e, ua pulatoa o ia ia te ia, ona fefe ai lea, ua faapea atu, Le Alii e, se a ea? Ua fai mai o ia ia te ia, Ua o ae au tatalo ma au meaalofa e fai ma faamanatuga i luma o le Atua. O lenei, lenei au atu ia ni tagata i Iopa e aami iā Simona e igoa iā Peteru, Faagata mai gā tatou faitauga tusi. O se o se manatu foi lea po o se lagona e ma te faasoa i lenei po e faaupuina faapea le maautu e tāua galuega ae sili atu ona tāua lou agaga i luma o le Atua. E tāua galuega ae sili atu ona tāua lou agaga i luma o le Atua. O le tele o taimi foi lea o le tatou auaunaga i le Atua, o isi foi taimi tatou te faapea ifo ai ua le aoga tatou galuega. E le aoga tatou galuega i luma o le Atua. Ae faafofoga lelei mai i le autū o le ma mataupu, e tāua galuega. A o le fesili lea e faatulai, o fea le mea e pito sili atu ona silisili ona tāua i le Atua? O le galuega po o lou agaga? O i ina lea e tau avatu ai se manatu ma se, ma se lagona foi lea i le tatou mataupu. Ona a tatou tilotilo lelei i le faitauga o le Tusi Paia lea i le tala lea, o le tāua o galuega a Konelio, na liuliu ai le finagalo o le Atua e tatau ona oo le faaolataga i totonu o lona aiga. A na le faia e galuega, a na le faia e Konelio galuega lelei ma ana mea uma sa faia i luma o le Atua, e na te le iloa se faaliga mai le Atua. Amene. Aua o le fesili lea e fesili mai ai tatou. Fai mai tala le Tusi Paia, o le tagata e toaga i le lotu. O le tagata e tatalo. O le tagata e agapogi. O le tagata e mata'u i le Atua. O le tagata amio atua. O le tagata foi e fiafia e ave meaalofa i tagata o le nuu. E atagia mai la i le olaga o Konelio, i le mea lea e saofai ai Konelio, e le o se tagata foi lea e, e ui ina le, e ui ina e le o malamalama tele lona mafaufau ma lona agaga i le faaolataga a le Atua, a o lana auaunaga i le Atua e maoae mea sa foai e le tagata lea i le Atua ma lona finagalo. A o ana galuega ia, sa mafai ai ona ia maua le faaaliga. E le teitei i maua e Konelio le faaaliga. Na ala ona maua e Konelio le faaaliga ona o ana galuega sa fai. O le fesili, o a galuega a Konelio sa fai? O le agapogi, o le tatalo, o le alu i le lotu, o le faitaulaga, o le lima foai, o le foai ona o lona alofa i so o se tagata. A, o galuega ia Konelio sa fai, na mafua ai ona ia iloa le faaaliga, na iloa ai, na mafua ai ona faaali i ai le Atua ia te ia, ona aisea ua vaavaai mai le Atua i le manaia ma le tāua o galuega lenei tagata sa fai, a o le faalavelave, e i ai lava le mea la e misi i le olaga o Konelio mo lona auaiga. Amene. O le fai mai tala le Tusi Paia pe a tatou faitau lelei i ai, fai mai, o le manogi lelei o ana galuega ua oo i luma o le Nofoalii o le Atua. O lona uiga, e so o se tatou galuega lava o lo o faia i le Atua ma Lona finagalo, aua ne i o tatou masalosalo i a tatou mea o lo o faia i le galuega a le Atua. O le tele ia o le aoga, o le tele ia o le taua o tatou galuega o lo o faia i luma o le Atua ma tatou auauna i le Atua i lea aso ma lea aso. Aisea? E i ai le manogi lelei o au galuega. Amene. E mafua, pei ona ou fai atu, na mafua ona maua e Konelio le faaaliga ona o ana galuega. Ona o ana galuega lelei sa fai. O a galuega lelei sa fai e Konelio? Sa lima foai. Ae faitau ia le Tusi Paia fai mai, e foai e le tagata lea meaalofa i tagata o le nuu. Lona uiga, e le toatasi se tagata e alofa i ai lenei tagata o Konelio. O ana galuega la ia sa fai, na mafua ai ona ia iloa le faaaliga. Lona uiga, e ala foi ona tatou iloa faaaliga mai le Atua ona o le tatou galulue. Amene. E le teitei tatou iloa ni faaaliga. E le faapea foi lea tatou nofonofo nofonofo lava, te i ua tatou omai fai mai ua faaali mai le Atua ia te au o ke alu atu i le fai le maumaga i ile. A la e sa e nofonofo e leai ni galuega sa faia. A la e sa e moe, e leai se, e leai se galuega o e faia e atagia ai le aumai e le Atua o se faaaliga ia te oe. Taua tele, pei ona fai atu o le ma mataupu, e taua galuega ae sili atu ona taua lou agaga i le Atua. Amene. Ae faafofoga lelei mai i ai i le tala a le Tusi Paia fai mai, o le tagata e agapogi soo. Lona uiga e le o le tagata e agapogi soo, o le tagata lea o Konelio, o fai mai o le tagata e tatalo e le aunoa. E le aunoa le tatalo. Amene. O le tagata e mata'u i le Atua, o le tagata e fai meaalofa, o le tagata e foai, lona uiga, o galuega ia Konelio sa ia faia, na mafua ai ona faaali le Atua ia te ia. Aisea? Ua silasila mai le Atua, maimau Konelio au galuega, o si ona lave e le avea oe i luma o le nofoalii o le Atua i au galuega. Aleluia. Ua manaia le manogi o galuega. Ua manaia au galuega e fai i luma o le Atua ma Lona finagalo, a le faalavelave, e taua atu lava lou agaga nai o au galuega. Aleluia. Ia la tuu atu le auauna ia Jimmy, na faasoa mai foi o ia, ia i se vaega foi e le oo i ai le ma mataupu. Le efiafi. Faafetai lava mo le avanoa. Praise the Lord. Ia pei ona taua le tama o le fale le ma autu e taua galuega ae sili ona taua lou agaga i luma o le Atua. Amen. Pei o le mataupu ua ma talanoa i lenei afiafi, o le tamaloa ia Konelio. O Konelio sa taitai i le au totonu o Italia. O le sitauga o le itu a Italia o Roma. O Roma. O lenei tala atoa faamatalaina ai le tuaiga tagata e i ai Konelio. Amen. Amen. O Konelio o se tagata e fiafia, pei ona taua e le tama o le fale, e fiafia Konelio e sailiili i le Atua. Fiafia e tatalo, e fiafia e agaponi, o tagata amiotonu, e mata'u i le Atua. Praise the Lord. Nei tala o Konelio sa usitai i le Alii ina ua faaali le faaaliga ia te ia. Amen. Praise the Lord. Pei ona ma faasoa lenei afiafi, o Konelio o se tagata usitai, o se tagata e tele ana galuega, ae tasi lava le mea e le o misi ia Konelio. O lo o i ai le mamalu o le Atua ia Konelio. Amen. Praise the Lord. Ia pei o le se manatu na avatu i lenei afiafi, Pastor. Amen. O le, o le uiga o le, o le faasoa foi lea i lenei afiafi, pei o lea e tau avatu e le, e le uso auauna ia Jimmy. A e le galue, e te le mafai ona e iloa se faaaliga. E te le taitai e iloa se faaaliga mai le Atua pe a e le galue. Amene. E le mafai, ae tatou tilotilo i ai i le mea lea e tupu i i tamaloa lea, ua ala ona faaali i ai le Atua ia Konelio ona o le tagata galue. O le tagata e le tilotilo po o ai e, po o ai e gaioi mai. Punou lava na ia e fai mea uma, punou na ia e saili i le Atua, punou na ia, pe le a le ituaiga tapuaiga o lo o tapuai ai, sa ia faia ma lona loto atoa, ma lona loto talitonu. E mata'u, e, e amiotonu, e alofa i le Atua, ae fai mai tala a le Tusi Paia, ina ua faaali ai le agelu a le Atua ia te ia, fai mai Konelio, se ua oo mai luma le Nofoalii le manogi lelei o au galuega, o au taulaga. O lona uiga, so o se tatou galuega lava e fai i le Atua ma Lona finagalo, se e i ai le manogi lelei o tatou galuega i luma o le Atua. Aua tatou te faia ma le masalosalo. Aua tatou te faia ma le lē mautinoa. Aua tatou te galulue faalotolotolua, faapea e le o, e le o iloa mai e le Atua nei mea, e le o silasila mai le Atua i lau galue lea ou te galue ai. Alii e, a e galue punouai lava oe ia e fai le finagalo o le Atua, e alu au galuega, e manogi lelei lau auaunaga i le Atua. Amene. A ola ina manogi lelei lau auaunaga i le Atua, ona aumai lea e le Atua ia te oe o a? Faaliga. Aumai e le Atua ia te oe faaliga. Faaliga o le a? Faaliga o le upu a le Atua. Faaliga o le Malo o le Atua ia te oe. Faaliga o le mea o lo o e galue ai. O se faatonuga mai le Atua e faatonutonu folauina ai lo tatou ola auauna i le Atua. Aisea? Ona e manao le Atua ia sili atu ona ola lou agaga. Ua manaia, manaia o galuega a le tamaloa, ae fai mai tala a le Atua, Konelio, alu e aami ia Peteru. A au nisi e aami ia Peteru, e sau se i faailoa atu ia te oe le mea na e misi o lou olaga. Aleluia. O lona uiga, o lea lava e galue Konelio ma lona mafaufau, ma lona manatu, o lea e lelei atoatoa ana mea ia e fai i luma o le Atua. E le o i ai se mafaufau o Konelio i se isi mea. Pau lava le mea lea e iloa e Konelio, o le auauna i le Atua, o le mata'u i le Atua, o le agapogi i le Atua, o le tatalo i le Atua, a o le faaolaina o le agaga, e le o iloa e Konelio le mea lena. Haleluia. Amene. O le tele foi la lena o tatou ma le tatou auaunaga i le Atua. O le tele ia o tatou meaalofa e foai mo le Atua ma Lona finagalo. E tele a tatou mea lelei e fai i totonu o le Ekalesia. E tele a tatou galuega e fai. Fai mai tala le Tusi Paia, ua oo i luma o le Atua le manogi lelei o au galuega. E faamanuia le Atua ia te oe ma au galuega. A o le mea pito sili atu ona taua i le Atua, po ua faaolaina lou agaga. Amene. Po ua faaolaina le agaga. Ona fai mai tala le Tusi Paia, e le ona o galuega ina ne'i mitamita se tasi. A o lou iloa lea o Keriso e toatasi na maliu ma toe tu mai mai le tuugamau ma le oti, e faaolaina ai tatou. Amene. O le mea leaga la, e le faapea la ua ma fai atu foi lea ua le aoga au galuega, a lea ma te talanoa atu, e tele le taua o au galuega i luma o le Atua, ae sili atu ona taua i le Atua le faaolaina o lou agaga. Aua e leai se aoga e alu ai le manogi lelei o au galuega i luma o le Atua, ae oi mai le agaga o taua i Seoli. A oo la le taimi e oti ai taua, ae le i taliaina e taua le faaolataga e auala i le maliu o Keriso, ona o le manogi lelei o tatou galuega i luma nofalii o le Atua, ae oi mai tatou agaga i Seoli. Leaga e le avea i tatou, e le avea a tatou galuega ma mea e faaolaina ai lou agaga. Amene. Amene. O le mea lena. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ona aami lea ua iloa e tamaloa o Konelio le faaaliga, fai mai, ua faaali le agelu ia te ia. Fai mai ua pula toa ua fefe. Ae fai mai tala le agelu, aua te fefe. Aami nisi ia Simona, le tagata e igoa ia Petelu, E sau e tau atu ia te oe le mea e ao ona e faia. Amene. O le manaia foi la o le mea lea. O le uiga o lau tala foi lea, o mea mai le Atua. E le gata ina faaali le Atua ia Konelio, ae gaioi foi le Atua e faaali ia Peteru. E le na o Konelio sa faailoa ai e le Atua le mea lea. Na gaioi foi le Atua e ave le faaliga ia Peteru, ina ia koneki ma le tagata ia e savavali atu e tau atu le feau ia te ia. Aleluia. E faapena le gaioiga o le agaga o le Atua. O mea mai le Atua e koneki lelei, e paleni lelei. A oo foi la ina taunuu, e te vaai atu e manuia. Aisea? Leaga o le Atua lea na faia. O le Atua na tapenaina. O le Atua na saunia. E le o le mafaufau o le tagata. E le o le poto o le tagata. E le o se polokalame a le tagata. A o le faaliga mai le Atua. Ae faitau lelei ai, ua uma ona faaali le Atua ia Konelio, ae toe faaali le Atua ia Petelo. Amene. Gaioiga a le Atua. E faapena le gaioiga o le agaga o le Atua ia tatou. Mafua mai i se a? Ona ua finagalo le Atua, ua tatau ona faaolaina le tamaloa lea ma lona aiga. Aisea? Ona o le manogi lelei o ana galuega. E le manaia ai mo le foai e le komumu. A. Amene. Fai meaalofa i tagata o le nuu. Foai ma le loto atoa. Foai ma le loto i ai. Foai, kusa foai foi lea. Foai e leai se mafaufau foi lea faapea e toe taui mai. A. Toe taui mai le agalelei. Leai. Sa faia e Konelio ma lona naunautaiga, o le Atua o le Atua o manuia. Praise the Lord. Ai lea i le manaia o le gaioiga a le Atua. Gaioi le Atua ia Konelio, toe gaioi le Atua ia Petelo. Jim. Praise the Lord. Ia, o tatou i ai pea le mataupu lava lea galuega 10 ona fai muamua seia oo le 4. O galuega. O galuega. Pei ona taua le tutama le fale. E taua galuega. E taua galuega. Ae silisili ona taua le taua i luma o le Atua. Amen. Po o a, po o a galuega e te maua, tele au tupe, oloa e te maua ae le lima foai, e te fiu e faaaoga, e te fiu e faaaoga. A o le vaivai lana galue ma lima foai, e tali e le, e taui e le Atua tagata lima foai. Po o le tele o tupe ae te le foai, ia, se tamaitai ma faaaoga uma. A o tagata e vaivai ae fiafia e foai mo le Atua, e tali a le Atua, e tumu a lana ato i taimi uma. Amen. E o le mataupu na le talanoa i lenei afiafi, o au galuega, ae taua galuega i luma o le Atua. Amen. Amen. O le faaaliga lea na ave e le Atua ia Petero. Fai mai tala Tusi Paia ua iloa e Peteru le lagi ua avanoa, ma le ie ua tuutuu ifo. Ae iloa atu e Peteru manu uma o lo o i ai i totonu o le ie. Ona fetalai lea o le Atua ia Peteru, tuluga e fasi ma ai. Ae fai mai tala a Peteru i le Atua, leai, o mea ua faasaina, e le mafai ona ou aia. Ae faailoa e le Atua ia Peteru, Peteru, o mea ua faapaiaina i lou suafa, aua ne i tausaina e se tasi. Tuluga e fasi ma ai. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia pe a tatou faitau i ai, Fuaiupu 17 mai, ua masalosalo Peteru i lona loto, pe se a le faaaliga na iloa e ia. Faauta foi, o tagata na auina mai e Konelio, sa latou saili i le fale o Simona, ua tutū mai i le faitotoa, o valaau ma fesili, po o nofo ai Simona e igoa iā Peteru. Matau mai tatou, o le valaauina o Peteru, o totonu lava o Isaraelu, totonu o Ierusalema. Ae ina ua aumai le faaaliga lea iā Peteru, o le faaaliga lea na aumai e le Atua ia te ia, ina ia tatala ai lona loto e faalautele le Malo o le Atua i nuu ese. Amene. E leai se tagata e le faailogaina i le Atua se tagata i le taimi o le faaolataga. Ua oo le taimi e gaioi mai ai le Atua, matau mai, o ona po ia, o le taimi lea o le move o le Atua, o le move a le Ekalesia Pentekoso. Lea la e gaioi ai le ausoo po o le au aposetolo ia, e galulue i totonu o Ierusalema, e folafola le Keriso lea ua toe tu. Matau mai la tatou, e fou i le faalogo a tagata Isaraelu ma tagata Ierusalema le tala lea ua talai e le au aposetolo ia. Aisea? Fai mai tala o le Tusi Paia, ua talai e le au aposetolo, o Iesu na tou faasatauroina, ua toe tu mai o ia mai le tuugamau. O ia lea, a outou faatuatua ia te ia, ona maua lea e outou le manuia ma le ola e faavavau. O le talaiga la lea, o lea e fou i le faalogo a tagata Ierusalema. Aua foi e latou te talitonu lava latou na o Ieova le Atua, e le talitonu iā Iesu o se Atua. A o le au aposetolo e toa-12 lea na mafuta iā Iesu, o i latou ia na aoaoina Iesu ma ta'u i ai le mea latou te faia. Lea la ua afio Iesu i le lagi, ae uiina mai le Agaga Paia, o le Agaga la lea, lea ua maua ai e le ausoo faaaliga ma le upu moni, ma le upu o le mea lilo o le Malo o le Atua, lea la ua latou galulue ai e faailoa le Keriso lea. Amene. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, e le i umi ona masalosalo le loto o Peteru, ae tutū mai loa tagata e toalua ia na tuli e Konelio e o e aami iā Peteru e sau. O i ina la na mautinoa ai loa le loto o Peteru, leai la, e sa'o le faaaliga mai le Atua. Ese le manaia o le mea o le o le gaioi o le tagata i luga o le faaaliga. Manaia o le gaioi o le savali a le tagata i luga o le upu. Manaia ia o lou savali i luga o le upu a le Atua. Manaia ia o le tatou gaioi i luga o le upu a le Atua. Manaia ia o le tatou o e faatino le upu a le Atua ua uma ona folafolaina mo tatou. Le a le polokalame a Iesu mo tatou? Mai outou o e fai nuu ma masoo. Talai atu le suafa o Iesu. Papatiso atu i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le faatonuga a Iesu sa fai ia tatou. Ua pasi mai i totonu o le Ekalesia, o le tatou mila e fai, tatou te savali i luga o le upu ua uma ona folafolaina e Iesu mo i tatou. A tatou savavali la i luga o le upu ua uma ona folafola e Iesu mo i tatou, e leai se mea e taua se masalosalo i o tatou loto, e manuia e taunuu le upu. Aisea? Leaga lea ua tatou faatinoina lea, le upu o le faaaliga a Iesu na tuu mai i le Ekalesia. Faapena le mea lea ua tupu ia Peteru. Ina ua aami ia Peteru, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ona savali lea o Peteru e alu ia Konelio. E i ai le mea manaia lava na i ina alii Jimmy. A. Pe a ta tilotilo i ai i ina i le fuaiupu lena e fuaiupu lea i lalo e fuaiupu e 25. A. Fuaiupu e 25 na i ai. Te faitau mai ngā Jimmy faamolemole fuaiupu e 25 ma le 26. Ua ulufale atu Petelo, ona fetaiai lea o Konelio ia te ia, fakapaū i ona vae, ua ifo ia te ia. A ua faatu e Petelo ia te ia, o faapea atu, Inā tu ia i luga o au nei lava o le tagata. Amene. Amene. O lea ua o Peteru ma tagata ia na auina i Konelio. A. E ulufale atu la Peteru i totonu o le fale o Konelio, ae faapaū fao mai tamaloa o Konelio iā Peteru. A. Ona tago lea o Peteru o faatu i luga Konelio ma fai atu ia te ia, Leai, aua e te ifo mai ia te au, o au lava o le tagata e pei o oe. E tasi le mafaufau o Peteru, e tasi lava le tagata a tatou te ifo i ai, na o le Atua. Na o le Atua. E i ai nisi foi lea o te le, a, e i ai nisi foi lea ua tavaavaai ai i le, i luga o le social media, a, e i ai, a oo ina savavali atu foi lea pei ni, po o le a le tulaga maualuga o lo o i ai le Ekalesia, a, pei e matele i mea o lotu ia a le aumeauli, a, la tilotilo i ai i mea na. Pei foi lea e faatu alalua tagata, a, ae savali atu i totonu, ae ta te vaai atu pei e tau, pei e ifoifo foi lea i ai tagata, a, i le taimi e savali atu ai i totonu. E pei e foliga mai foi lea e matautia atu nai ia nai lo le Atua. A, a o le, a le mea lea e tupu mai i, fai mai, e ifo atu Konelio iā Peteru, ae faatu i luga e Peteru. A, fai ai Peteru i ai, Leai, aua e te ifo mai ia te au. O au e tutusa lelei ia ma oe. E le o se mea tatau lena mea. A, o lona uiga, e tasi lava le tagata tatou te ifo i ai, na o le Atua lava tatou te ifo i ai. A, Amene. Ona ulufale loa laia lea o Peteru i totonu o le fale o Konelio, ona amata loa laia lea ona talanoa Peteru i le faaaliga. A. Praise the Lord. Maitau mai tatou, o lea ua alu atu Peteru saofai, ona fesili lea o Peteru iā Konelio, Ia, e i ai se mea ua, a. Ona faamatala loa lea i ai e Konelio le faaaliga sa ia maua, le faaaliga sa ia iloa mai le Atua. Ona nofo laia lea o Konelio ma ta'u i ai, E aami ia te oe, lea la ua e sau, e te sau e faamatala mai ia te au ma lou auaiga le mea e ao ona matou faia. A. Amene. Ese le manaia, le manaia o le mea o le tagata ae taumulimuli i le upu a le Atua. Manaia o se mea ae savali i le afioga a le Atua. Praise God. O i lea sa faailoa ai loa e Peteru. Amata loa lona talanoa Peteru i ai ma faamatala ia te ia le faaolataga a le Atua. Praise the Lord. O le aano, o le finagalo moni lava lena o le Atua ia tatou. Ua silasila mai le Atua i le manaia o galuega a Konelio ae talofa e i lona agaga, e le o faaolaina. E na te le i taliaina Iesu. E na te le i iloaina le tagata igoa iā Iesu, lea sa maliu le satauro ma toe tu mo le faaolaga, mo le faaolaina o tatou agaga. O le talaiga la na a Peteru sa sau fai. Ona sau lea o Peteru, ua ao uma mai e le tamaloa Konelio lona au aiga ma tagata uma, a, ua nonofo i totonu o le fale. Ona aoao lea o Peteru ma lauga i ai Peteru i le tagata e igoa iā Iesu. Amene. Na faamatala i ai e Peteru le tagata e igoa iā Iesu Keriso. O le tagata sa maliu, o le tagata na, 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 na sasa solo e tatou i nei. A, ua lea faamatala e Peteru, o le Keriso lava lea sa matou feola, na matou vaai i ai, a, na matou mafuta, na matou aai, na matou momoe, matou feoai faatasi, lea ua afio i le lagi. Ua toe tu mai o ia mai le tuumamao, ua afio atu i le lagi. A, Ia, pe i ai se vaega e te fia faaopoopo mai i lea vaega, Jimmy, faamolemole. E faaopoopo foi le mataupu le fuaiupu e 25 ma le 26. Ia. Pe na toatolu i ai ia, pe na ifo i ai ia Konelio ia Peteru, ae na faatu e Peteru ia te ia i luga. Ia. Ma le tala a Peteru na fai, Aua e te ifo ia te au e tusa e taua. A o moomooga ma manaoga o tamālo Peteru, e tasi le tagata tatou te ifo i ai. Ia. Ua na o Keriso Iesu. Tatou te ifo i mea e fai o tatou lima. Ia. Tatou te le ifo i faatagata. Tatou te le ifo i tupua. Ia. Ae tatou te ifo ia Keriso Iesu. O lo o i ai le, e le o i ai oe i le vaitaimi lenei, a o totonu o lou loto, e te faamanuina ai le Atua lea tatou te auauna ma tatou tapuai ai. Aua o le Atua lea na sau e faaola oe ma au i lenei afiafi. Amen. Praise the Lord. Manaia si vaega lea ua e pai ai. Ah. Ta talatalanoa laitiiti ai i le vaega lea leaga e taua tele. Ah. O i le faailoa mai ia tatou, e le, o le, o le ifo o le tagata, e, e i ai taimi foi lea pei tatou te, ona o ni tagata maualuluga foi lea, a, e tatau ona tatou ifo i ai, e ave i ai le faaaloalo, pei o le faaaloalo, a. Ae o le mea lea na fai e Peteru i i, sa momoli e Peteru le aoaoga tele i le loto o Konelio, a. Ona o le vaai a Konelio i le tagata lea i sau, e le o se tamai tagata. A, maualuga tele le tilotilo o Konelio i le sau a Peteru lea e sau ai. A, tusa o le, o le loto o le tagata foi lea, ua pulu naunau. A, ua naunau lona loto foi lea e fia, e fia iloa po o le a le uiga, po o le a tonu le, le faaaliga lea na faaali e le Atua ia te ia, po o le a le mea le misi o lana auaunaga. A, fai mai na pulu naunau o ia e faafeiloai ia Peteru, ua ifo, a, ua, ua, ae tago atu Peteru faatu i luga. O le isi la mea taua le i, lea ua momoli e Peteru le isi aoaoga i le loto o Konelio, leai e te le ifo mai ia te au. A, faafetai foi ia Peteru, ona o le tagata e malamalama, a, malamalama lelei lona loto, o le, e tatau o tatou te le ifo i le isi tagata, ae tatou te ifo i le Atua. A, pei lava o tala a le Tusi Paia foi lea, Tusi Salamo, omai ia tatou ifo mo tatou punonou i lo tatou Atua na faia i tatou. A, o lona uiga, o le ifo o le tagata, tatou te le, te, tatou te le ifo i le isi tagata, ae tatou te ifo i le Atua i le taimi o le tapuaiga. A, e i ai la taimi foi lea tatou te tapuai ai, e, e pei foliga mai foi lea e, e, e na ona usu o le pese ifo mai a, ae e le mafai ona tatou faatinoina, a, ae pei o le vaega taua le aumai e le Tusi Paia ia tatou, o le tatou faatinoina o le tatou, o le tatou ifo i le Atua, e mo'i tatou te le o vaai atu i ai, a, e i ai taimi foi lea pe foliga mai e, e faavalevalea foi lea le mafaufau o le isi tagata, a, fai mai, ua ifoifo ai faapela ma punou i lalo faapela le la tapuaiga, a, i le tatou, i le mafaufau lava lena o le tagata latou ia, ae ia tatou i le faatuatua, i le pupula o tatou mata i le faatuatua, o lea tatou te ifo ma le tatou talitonuga, o le Atua lea tatou te ifo i ai, a, lea tatou te punonou i ai, tatou te le o ifo i se tagata. Manaia tele le, le vaega lea aumai i i e le tala lea a le Tusi Paia, Tusi Galuega, ona o lo o faamatala mai ai i i le isi aoaoga tele lea sa tuuina foi e Peteru i le loto o Konelio. A, o le a faaauau la le faamatalaga, ona taofai lea o Peteru, ua fai le galuega o le talai. A, ua ta'u e Peteru ia ai Konelio, o le uiga o le faaaliga sa e iloa, e sili atu ona taua lou agaga i le Atua nai lo au galuega. Ua manaia au galuega. Ua lelei mea uma e te faia. Leai se mea o faaletonu i au galuega. Ae tasi lava le mea na e misi Konelio o oe ma lou au aiga, e moomia e oe le talia o Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou olaga. A. Fai mai o le taimi lena na talanoa atu ai faapena Peteru, a fai mai ua, ua, ua tumu le fale i le a? I le Agaga Paia. A. Ua faatumuina le fale i le Agaga Paia, Ua afua ai ona, ona manuia lona uiga, o lea ua gaioi le agaga o le Atua, e le gata ina faagaganaina le gutu o Peteru i le mau, a, a o lea foi ua gaioi le agaga o le Atua e faamalamalama i le loto o Konelio le uiga o le faaolataga. A, o le, o le, o, o le isi, o le isi aoaoga tele lea aumai i, o le ata foi lea o le tatou, o le tatou olaga talai. O le tatou o talai, tatou te le faamoemoe foi lea i se lelei o, o se mea na aoaoina ai tatou. A. Tatou te faamoemoe i le agaga o le Atua. E, e ala ona tatou faamoemoe i le agaga o le Atua, ina ia mafai ona, ae tatou te le i savavali, a ua uma ona tatou tatalo i le Atua e gaioi lona agaga i le isi itu la i o. A. Ina ia mafai ona faafaigofie le galuega talai a tatou. Tatou te ola, a ua uma ona gaioi le Atua i agaga, le agaga o le Atua i tagata, e taliaina le savali lea tatou te o atu ma tatou. A, a oo la i le taimi tatou te ulufale ai, ma tatou talai i faaolataga a le Atua, e tatou te faalogoina le mamalu o le Atua i totonu o se aiga. A, e oo le taimi e te talanoa ma e tufa i le faaolataga a le Atua, e te faalogoina le i ai o le paia o le Atua i totonu o lena mea. A, aisea? O lea ua gaioi le agaga o le Atua. E le gata ina gaioi le Atua ia te, ia te i tatou e aumai le mau e tele, a o lea foi ua gaioi le agaga o le Atua i le aiga lea e talia le savali lea ua atu. A, talia le feau lea ua avatu. Aisea? Leaga o le faaaliga lea mai le Atua, o le upu lea a le Atua na tuuina i le Atua ia i tatou, tatou te o e tau atu Iesu. A, o le mea la lena lea na fai e Tamalo Petelo. Talai laia lea, fai mai, ua salamo le aiga o Konelio ma faapea ifo ia Peteru, Peteru, o ai na te taofia i matou i le vai lea? A, vaaiga papatisoina ia le aiga i ina mo latou talia ai le faaolataga a le Atua. A, lea la, ua matuai atoatoa lelei le faaolataga i le aiga o Konelio ma, a, ia Konelio ma lona au aiga. Aisea? E le gata ina fai mea lelei, a, e le gata ina tele ana meaalofa, e le gata ina agapogi, e o faatasi la galuega ma le faaolaina o lou agaga. A, amene. Mea la nga lea e faaupua ma, ma mataupu, e taua galuega, ae sili atu ona taua lou agaga. E le faapea la ma fai atu ua faaleaogaina a tatou galuega e fai. A, a lea na ma talanoa atu i le amataga, a na leai galuega a Konelio sa fai, e na te le iloa se faaaliga. E na te le mauaina se faaaliga mai le Atua. A o ana galuega ma lana sailiga sa fai, na alai na faaali le Atua ia te ia Konelio, moomia e oe le satauro o Iesu. Moomia oe le faaolataga a le Atua. E moomia, e faapena foi tatou. Afai o lo o tatou auauna i le Atua o lo o tele lou alofa sasaa i le Ekalesia, e le o se mea faaleaoga. E taua, e taua le tele o lau auaunaga e te agapogi, e te tatalo, e te fai meaalofa i le Ekalesia, te tele au alofa e fai i le faifeau, a, o lau foai i le faifeau e matautia, o lou tausi i le faifeau e le misi, a, lou tausi i le faifeau o le toonai i le Aso Sa, o mea uma, e te sasaa uma i le tagata o le Atua, a, a o le mea le misi, vaai po ua e taliaina Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou olaga. Amene. Leaga a le ola lou agaga, e alu au galuega lelei i luma o le Atua, ae oi mai le agaga o taua i Seoli. Amene. Amene. Tala malamalama le tala lea ma te talanoa atu ai. Tagata e toaga i le lotu. Konelio o le tagata e toaga i le lotu. O le taitaiau tamaloa. A toe faamatala mai i le amataga, e agapogi, e tatalo, e fai meaalofa, tagata matau, tagata faatuatua, e maua uma ia ia mea uma. Ae tasi lava le mea la e misi. E le i taliaina Iesu e fai ma Alii ma Faaola. Mea nga lea nga alai nga Na aami Peteru e sau, se i ta'u i ai iā Konelio le mea la e misi o lona olaga. Ia, faapea ea me taua nei afiafi. E i ai se mea o misi i lou olaga? Afai o na e te auauna faapena i le Atua ua tele lou alofa sasaa i le Atua ma Lona finagalo, e ma te le fai atu a mea ua le aoga au galuega. Leai. Leaga na e faamanuia ai le Atua ia te oe. O au galuega lelei na na e fai, o na e faamanuia ai le Atua i lou aiga, faamanuia ai le Atua i lau fanau, faamanuia ai le Atua i so o se mea o lo o e faia, faamanuia ai le Atua i lau galuega mea uma lava, o na e te manuia i au galuega na e fai. A o le maua tuutuualalo atu, ma le maua soso atu nei afiafi mo oe, e taua atu ona faaolaina lou agaga. A ola na faaolaina o tatou agaga, tuufaatasi loa ma tatou galuega ia e fai, oka, 100% lau auaunaga i le Atua. A Timi, e i ai se mea e te... Praise the Lord. Lo tatou i ai pea le ia Konelio. E tele galuega a Konelio ae tasi le le o misi ia Konelio le faaolataga. Afai e te manao e faamamalu le Atua ia te oe, ma le Atua lea tatou te auauna i ai, o oe lava e faamamalu ai. E le mafai, e le mafai oe na ala atu le isi tagata faamamalu oe i le Atua. O oe lava. Aua o lea na sau le Atua e faaola oe ma au. Amen. O au galuega, e taua galuega. E taua galuega pei ona saunoa atu le tama o le galuega. Le amataga, e taua galuega o lo tatou galue ai i lenei vaitau ma lenei vaitaimi. Amen. Ae silisili ona taua ia te i tatou lou agaga i luma o le Atua. Amen. Ia pei o le fesoasoani atu lea. Praise the Lord. Amen. Pei o le auga atoa lava lena o le ma faasoa ma le ma talanoa atu i lenei afiafi mo oe. Ia lelei lau faafofoga ne i te i ua e faapea ai ua ua ma tauleaogaina au galuega lelei o lo o fai i le Atua ma Lona finagalo. A foi lea ua talanoa atu, o tatou galuega o mea e mulimuli mai, e molimau i le aso o lou faamasinoga. Fai mai tala le Tusi Paia, a oo ina tatou laulautu i luma o le nofoa faamasino o le Atua, ona auauai lea o tatou galuega i totonu o le afi e tofotofoina. Fai mai o galuega e faaumatia e leai se taui, a o galuega e faatumauina, maua lona taui. O lona uiga, e le o galuega e muamua, a o tatou agaga e muamua. O galuega o mea e faamanuia ai le Atua ia tatou. O galuega o mea e taui ai tatou e le Atua i mea o lo o tatou soifua ai. A o le uiga o le talanoa atu nei afiafi, e sili atu ona taua lou agaga. A oo ina faaolaina lou agaga, o le mea lena na ala ai ona sau Iesu. Na sau Iesu ina ia, ia o tatou maua le ola, maua atili. O le ola e faavavau, o le tatou iloa foi lea o Keriso e toatasi, na auina mai e le Atua mo i tatou. Ua tele ituaiga, tele foi ia e faalogologo ma e faafofoga i le tele o afioga a le Atua, ae o le mau lava ia le Tusi Paia e pei ona tatou faalogologo i ai, e leai se tasi suafa e mafai ona faaolaina ai tatou. Ua na o le suafa lava o Iesu Keriso. E le o se perofeta. E le o se igoa o se perofeta. E le o se igoa o se aposetolo. E le o se igoa foi o se ekalesia. A o le suafa o Iesu Keriso. Pau lava lea. O le suafa tatou te saofaga ai i le manuia ma le ola e faavavau. O le suafa lena, lea na alu Peteru e momoli i totonu o le aiga o Konelio. Ae alu e faitau atoa le mataupu, o le tele o le, o le mataupu lena, o le lauga a Peteru ia Konelio ma lona au aiga. Ae te maua le faaiuga na e fai mai tala a Konelio, Peteru, O ai se tasi e na te vaoia i matou mai le papatisoina i le vai lea? O lona uiga, o lea ua ofi le talaiga Peteru i totonu o le loto o Konelio. O lea faatoa pupula mata faaleagaga o Konelio e ui i le manaia o ana galuega, a o lea ua faalautele e Peteru lona loto ma lona agaga. O lea ua malamalama ai Konelio, sole, se manu au galuega e maumau. Amen. Se manu lou tigaina e maumau. Se manu mea ou te faia e alu au galuega i luma o le Atua, ae alu lou agaga i Seoli. O lona uiga, o le talanoa atu lenei afiafi, o e sili atu o tatou agaga e moomia le faaolaina o tatou agaga. Amen. Leaga o tatou o tagata agasala. E le toe faamalamalamaina ia te oe lena mea. Ua tele na tatou taulotoina le Tusi Paia, tatou o tagata sese, o tatou o tagata agasala. A o le fesili, e faafefea ona aveese le tatou agasala? Aveese ina ua tatou talia le faaolataga a le Atua. Aveese ina ua tatou talia le satauro o Iesu. Aveese ina ua tatou talitonu mo tatou savavali ese mai le olaga, mai le tuuinanauga o le olaga. E le faapea foi lea na o le talia o Iesu, ae tatou te ola i le olaga o tatou fiafia ai. Sui o tatou mafaufau, sui o tatou amio, sui tatou gagana, sui mea tatou te faia. O i ina e atagia ai lou taliaina moni o Iesu e fai maliva faaola i lou olaga. Amen. O le mea lena lea e talanoa mai tala a le Tusi Paia. Ina ua faaiu lava le mataupu lea e 10, a o lo o talanoa ai faapena ia ai foi nei, ia Konelio ia Peteru. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ua uma ona fai e Peteru le mea lea, a ua aioi Konelio ia Peteru, tatou te nonofo ma oe i nisi aso. O le a le mea lea ua tupu i le loto o Konelio? Ua tupu le fiafia. Ua tupu le olioli. Aisea? Aua foi lea ua ese le tuaiga mafaufau lea ua aumai e le Atua i totonu ia te ia. O lea ua ese lona lagona. Aisea? O lea ua faapupulaina e le Atua lona agaga. Ua le uma la le fia mafuta o Konelio ia Peteru e talanoa pea, e talanoa pea i le faaolataga a le Atua. Te iloa e faapena uma lava tatou i le taimi na tatou muai talia ai Iesu e fai ma Alii ma Faaola i o tatou olaga. Le uluai alofa o le Atua sa ia te oe. Lou gaugau sa i ai. Taimi uma e te talanoa mai o le Atua. Taimi uma e te talanoa mai o le Atua. So o se taimi e te talanoa mai o le Atua. O le a le mea ua tupu? Ua tupu i lou loto le a? Le fiafia, le olioli. Se faalogona fou i totonu ia te oe e te le i iloa muamua. Aisea? Ua pai atu le agaga o le Atua ia te oe. Ua faapupulaina ou mata faaleagaga, ma ua e malamalama, e ese lava lo tatou iloa o Iesu, ese lo tatou taliaina o Iesu. Fai ma Alii ma Faaola i o tatou olaga. Tatou uma lava o Samoa e iloa le Atua. Leai se Samoa e le fanau mai na te le iloa le Atua. Aisea? Leaga o le faavae ua uma ona tuu e o tatou matua. O le Atua ua uma ona tapena e o tatou matua mo i tatou. Tatou te feola mai la, tatou malamalama i le Atua. E ese lava lou iloa i luga o lou mafaufau, ese lou tago e talia i lou loto le Atua lea. E i ai le eseesega. Tele ia o le eseesega. O le eseesega la lena, e faapupula ai e le Atua ou mata, pei o le mea lea ua maua ia Konelio, ua faapupulaina e le Atua ona mata faaleagaga ma ona tilotilo atuga, oka, le manaia o le faaolataga a le Atua. Manaia tele le faaolataga a le Atua. Praise the Lord. Ia, e se isi vaega Jimmy e te toe fia faasoa ai, ale faauma le ta mataupu. Po o na seki. Ia pei o le ma faasoa na nei afiafi. Le aiga o le Atua nei afiafi, ia pei o le auga lena o le ma mataupu. E taua au galuega, ae sili atu ona taua lou agaga i luma o le Atua. O a tatou galuega o faia i le Atua ma lona finagalo? Le a sau auaunaga o faia i le Atua ma lona finagalo? E le vale se tau. Ae a e faia foi, ia e faia ma lou loto atoa. Ia e faia ma lou loto i ai. Pei lava o le tala lea ia Konelio. Tamaloa e foai, e lima foai. O le tagata e matala lona lima. A e le galue, le mafai na tatou maua ni faaliga mai le Atua. A e le saili, tatou te le maua se faaliga mai le Atua. E le faapea o le tatou tafafao, tafafao, tatou omai fai mai ua faaali mai le Atua ia te oe. Tele tele le ituaiga mea lena lea ua taatele i lenei vaitau. E lauasa, lauasa solo ae sau fai mai ua faaali le Atua ia te ia i fea. Alii e, ua tatou iloa uma i le afioga a le Atua. Ua tatou matutua i le upu a le Alii. Ua tatou iloa foi faavasega le alu i luma ma le sau i tua. Ia aua ne i o tatou, aua ne i avea le faaupuga lena ma mea foi e fai ma auala e lafi ai tatou. Aua e pei o le isi na mea foi lea ua tupu i tagata i lenei vaitau, pei ua aumaia le faaupuga lea, ia ona lalafi ai lea i tua o faaupuga ia e pei ae le iloa, e le o ni, e faaeteete foi tatou i sona talanoa i na mea, ia ailoa e leai se, e le i maua se faaaliga mai le Atua, aua le tautala fua i ai. Aua foi e te talanoa i ai pe afai e te iloa e le i maua se faaaliga, ae mafua ona tatou maua faaaliga mai le Atua pe a tatou galulue ma saili i le Atua i le tatalo ma le agapogi. Aua o mea na lea na fai e le tamaloa Konelia, tatalo, agapogi, ia ma alu i le lotu. Ia o le isi na mea toaga lotu. Toaga lotu, fai au galuega ma fai au mea, ma e toaga lotu. Le iloa pe te i ua e lotu lotu a, faaali atu le Atua ia te oe i le mea e tatau ona e faia. O lau toaga foi e te alu i le lotu, ma e faalogologo i le Afioga a le Atua e laugaina i lana auauna. Ia, e le iloa pe te i ua atu se isi aso ae faaali le Atua ia te oe i se faaaliga. Mafua mai ona o lau auaunaga o lo o faia i le Atua ma Lona finagalo. Ia, o le mataupu lena lenei po. Tatou faasoa foi lena nei afiafi i le aiga o le Atua. Ia, i ai le agalelei o le Atua i lou loto, i ai foi le agalelei o le Atua ia te oe i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, e tusa ai foi ma tatou ma le tatou mataupu. E tele ia o ni vaega foi ia e tatou te talatalanoa ma faasoa i ai i le afioga a le Atua, aua o galuega, o mea nei o galuega, a tatou vaavaai foi i tua i le feagaiga tuai, alii, se i faauma atu faapea le ma mataupu. O tagata mai le feagaiga tuai, o tagata galulue tele. Mai lava i tatou le tamā o le au faatuatua, Aperamo, o tagata galulue, e le o ni tagata nofonofo. Tagata galulue tele nei tagata. A tatou tilotilo i ai i olaga o auga tamā ia mai tua i le feagaiga tuai, Aperamo, o Isaako, o Iakopo, sau mai loa i totonu o le nuu o Isaraelu, o tagata galulue. E le o ni tagata foi lea na maua ma le filemu ni manuia sa latou maua. O tagata sa galulue, tagata sa matuai tigaina, na latou, na mafua ai foi ona latou maua faaaliga mai le Atua. Na ala foi ona latou iloa faaaliga mai le Atua, ona o tagata galulue. Lona uiga, a tatou tilotilo foi lea i ai, e mafua ona tatou, ona aumai faaaliga mai le Atua ia tatou, ona e fua i luga o le tatou galue, tatou galuega. E pei la o le ituaiga mea foi lea na ou fai atu ai, e le faapea na o le tatou nofonofo nofonofo ae mafaufau e te nofonofo ae maua le faaaliga. A tatou le gaioi mo tatou galulue, e le mafai foi ona tatou maua ni faaaliga mai le Atua. Ona po le feagaiga tuai, o le matua galulue o nei tagata. E nonofo solo i toafa, e nonofo solo i faleie, e me'i atu i lea mea, me'i atu i lea mea, gaioi atu i lea mea, gaioi atu i lea mea, o tagata galulue tele tagata nei, ma latou maua ai le, le tele o faaaliga mai le Atua. A, faaali ai le Atua iā latou i fea ma lea mea ma lea mea. A o tagata foi, na matuai faamanuiaina e le Atua i le tamaoaiga. A, le tele o le tamaoaiga sa latou maua. Aisea? Ona o le tagata galue. A, amene. Mea la lea, taua tele, galue. Taua tele o le tatou galulue. E le gata ina faamanuia ai le Atua ia te oe i lou aiga ma le mea o lo o e i ai, ae aumai ai foi e le Atua faaaliga ia te oe, a, i le mea e ao ona e faia i lau galuega o lo o fai nei. Amene. Ia pei o le tatou mataupu lena lenei po, ia faamanuia tele le Atua ia te oe i lenei afiafi. Ia, tau e mafuta mai foi i le aso lua o lea vaiaso, ia o le a i ai foi nisi auauna e galulue atu i tatou tatou live, ia i lena foi vaiaso fou. Ia, lenei afiafi, ia, o le a tuu atu le avanoa i le uso auauna ia Jimmy, ia na te saunia se tatalo, ia e faaiuina ai le ma faasoa lenei afiafi. Soifua ma tatalo. Ia ua oe lo matou Tupu Silisili. Amene. Iesu Keriso lo matou Alii ma le matou Faaola. E Tama, ua uma ona matou faatinoina peni, matou mai faasoa lau upu i luga Tama. Aleluia. Aua se puitauina ai o matou olaga Tama, tatalo atu ia te oe, o oe na e muamua, o oe foi na e mulimuli. O a mea matou te faia e muamua lava oe Tama i mea uma lava matou te faia. Tatalo atu ia te oe Tama e faamanuia foi i latou uma o lo o matamata mai luga i lenei live alofa Tumua. Amene. E fauuga ia te i latou uma lava. Faataape i matou i lenei afiafi Tama, sausauina i matou i lou toto paia Tama, ona o Iesu. Amene ma amene. Amen. Ia, o le tatou polokalame lena lenei afiafi, faafetai tele mai mua mai, tai foi mafuta mai, ia mai te au nei ma le uso auauna ia Jimmy, ia soifua ia, manuia le afiafi ona o Iesu. Amene. Faafetai.